Jadi ini proses pengerikan di sudut-sudut, sisa-sisa bekas lem-lem di sini kan nempel. Jadi inilah mekanik ahli pengerikan. Ya guys. Nah, kayak di sini ini kan, nah ini banyak nih. Nah, ini banyak kali bekas-bekas lem yang masih nempel, jadi harus dibuang. Kalau nggak dibuang ya susah untuk pemakuannya sih. Jadi ya lumayan sabar lah. Telaten nih Jaya. Alon-alon jerusak ini. Ini jadi kawan-kawan ya. Ini untuk lubang jari-jari kita menggunakan ini ya. Jadi sisa-sisa kayak gini bisa kita manfaatkan.